Wa tukrahu salatu fi sarawili. Keo fanaŋ ka kutu kenseŋo duŋ i ye salaati, i ye a konni. I maŋ a fo a haraamuta de. Niŋ deri ka taa maarii bulu. La kutu kenseŋo ti le. Haa, ka sali janaaboo ti, bala kenseŋ saloo le fisiyaa ti ko, ayiwa, a deni koo te moo muŋ bulu. Baawo niŋ i ye a je i be sali la janaaboo ti, i baloo be nooriŋ. Saayiŋ i baloo be seneyaariŋ, deni ka te i bulu. Bari kurutoo be i la. I si salaati. Wala na Ala kilari ka ɲiŋ fo le, a ɲaa ɲimmaa, aniŋ a ɲaa jawoo. Ɲiŋ kaseetoo muŋ, m be bunna muŋ fo, m be bunna muŋ kaŋ de, a kiitiyo jamfata baake. Ɲoo soosoo jamaa be a kuwo to. Saayiŋ m be ɲiŋ kaseetoo duŋ, m be muŋ kaŋ, m be a labaŋo to, bari kaseetoo be baŋ na saayiŋ saayiŋ. Janniŋ i be a fo la miniti 1 doroŋ, m be sawuŋ na kaseetoo loo maafandoo la, niŋ Ala ye a ke, m be a bee fo la ali ye jee le, wo lemu kewo ɲanta sali la miŋ ti, faani siifaa miŋ ti, aniŋ a te sali noo la miŋ ti. Aniŋ musoo fanaŋ ɲanta sali noo la miŋ ti, aniŋ a maŋ ɲaŋ na sali noo la miŋ ti. Ko kewo si sali noo le, wa tukrahu salatu, i ye saloo koŋ ne, fi sarawili, kutu kenseŋo na. Illa iza kana fawqaha shay'un, fo niŋ i ye feŋ dii laa a kaŋ. Saayiŋ wo fendiŋo doolu ko a si ke noo kamisooloo ti, buloo be muŋ na, muŋ ye a loŋ ko a keta ɲaa wo ɲaama, a ye i la bulu kuŋ, i la saɲoo la teŋ, a ye a muura. Bari saayiŋ niŋ wo bee maŋ naa tara muŋ bulu duŋ, muŋ na a te sali noo la, a te sali noo la fenkoo ti. Baawo kiraa wo le faŋo be a fo la, bala kenseŋ saloo, waari muŋ na feŋ si faŋ te keeriŋ. Niŋ kurutoo be, i ko i ye a koŋ ne, i maŋ a fo i ye a haraamu de. Ayiwa, lonnaalu, ali ali hakkiloo tu naŋ ɲiŋ dinkiraŋ to. I ko miŋ na i ye a koŋ, aniŋ i ko muŋ na i ye a haraamu, i maŋ kiliŋ. I ko muŋ na i ye a koŋ ne, aniŋ i ko muŋ na ŋa a haraamu le, aniŋ i ko muŋ na i ye a dandi le, i ye muŋ dandi, aniŋ i ye muŋ haraamuyandi, aniŋ i ye muŋ koŋ, i maŋ kiliŋ. Haraamuyaa kuwo, niŋ i ye a ke, junuboo be jee, niŋ i maŋ tuuboo sayi, niŋ i faata i bi taa jahannama. Halaaloo, niŋ i ka a baara, junubi doroŋ ne be jee. I ye a moyi de, niŋ i buka a baara, niŋ i ye a baara, astagfirullah. Halaaloo, niŋ i ye a baara, wo le Mansa Tallaa ye miŋ farlayandi i ma. Saliwaati la wo, a ye naa ke halaaliyandi i ma. Domori kuutoo wo, a ye halaaliyandi i ma. Baara kuwo muumee bee to, niŋ i ka a baara, baraajoo dammaa le be jee, Ala la jusilaa be i faata, Ala ye miŋ fo, a ye a dii la Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam, yaamaroo ka a la baa kaŋ, i be wo noo faŋ, niŋ i faata i taa harijana. I ye meŋ haraamuyandi, niŋ i ye a tu jee, i ye baraajoo soto, niŋ i ye a ke, i ye junuboo soto, aduŋ niŋ i ye a ke, niŋ i maŋ a loŋ, i ye tuuboo sayi, Ala si tuuboo muta. Bari niŋ i ye a ke, i la a londinkoo la, i kana a ke, niŋ i duumata wo kaŋ fo saayaa ye i tara jee, niŋ i faata i bi taa jahannaba, niŋ i maŋ tuuboo sayi. Konkuwo duŋ, i ye a koŋ ne, niŋ i ye a ke, niŋ i maŋ a ke, niŋ i ye a ke, junuboo te jee. Niŋ i ye a ke fanaŋ, niŋ domori la karoo mu, i ye kono faa le soto jee. Komi sila suboo be ɲaamiŋ, i ye a koŋ ne. I ye a moyi de. Siloo suboo, i ye a koŋ ne, bari a maŋ haraamu. Aniŋ wulu suboo maŋ muliyaa, aniŋ duu suboo maŋ muliyaa, aniŋ sewo suboo maŋ muliyaa, aniŋ dolomiŋo maŋ muliyaa. I ye wo bee haraamu le, feŋ feŋ i ka wo, i la baluwo be looriŋ wo to, i maŋ tuuboo sayi doroŋ, i maŋ a tu, i bi taa jahannaba. Wo fanaŋ kiiti baa te ko niŋ ko m bula la nuuma faŋo be kiitiyo muŋ kono, a si naa n na kiitiyo doolu, wo si naa kaseetoo tambi n bulu. Bari m be wo kumoo loo la jaŋ foloo, m be suuru la kotenke ke i be a daki la i kono, ɲiŋ kiitiyo la. Saayiŋ wo le mu ɲiŋ ti, ayiwa, a ko, wa tukrahu salat, i ye saloo koŋ ne fi sarawili kurutoo la, illa iza kana fawqaha shay'un, fo niŋ i ye feŋ duŋ a kaŋ. Saayiŋ wa man tanajjasa sawbahu, moo muŋ na faanoo kosota. Faani kosoriŋo be moo miŋ bulu, i ye a loŋ faani nooriŋo niŋ faani kosoriŋo maŋ kiliŋ. Niŋ i ye a moyi muŋ kosota, wo le mu janaaboo be miŋ bala, i faŋo ye a je. Kene tuta be a bala, a bulata boo kono, boo maata a la, faraŋ faŋ i faŋo ye a je. Jalatewo fanaŋ a sinanta a la le, hani a jaata, bari i faŋo ye a loŋ ɲiŋ sinanta jalatewo la le, i faŋo ye a je. Faani kosoriŋo fele. Aniŋ faanoo muŋ i ye dookuwo ke a la, i taata komi n na Mandinka duu, i taata i ye dookuwo ke a la, tara maata a la. Wo noota le de, wo niŋ kosoriŋ, i maŋ a fo faani nooriŋ de, i ko i ye faani kosoriŋ. Wo le ye a tinna niŋ i be kawandoo ke la, i ka kuwolu, i ka i fatandi. Lamoyirilaalu fanaŋ, niŋ i ka i lamoyiri, i be kumoo moyi la miŋ seneyaata, a kumoo moyoo ka diyaa i le, i buka lafi i be ɲiŋ kawandiyaa kuma karandaa faŋo be muŋ fo la, hani a ye de, hani a ye baŋ. Hani i ko i be diyaamu la i bulu, fo batu batu ɲiŋ na, hake comme karandaa be lalimoo be dulaa le fo la, a kana taa tarde jee moyoo la. N be jee ne fo la, faani nooriŋo. I maŋ wo fo de, wo si saloo to feŋ wo feŋ, n ka a noo tala a maŋ koso. Faani kosoroo be wo le ma teŋ. Saayiŋ, man tanajjasa sawbahu, moo la, moo muŋ faanoo, a kosota, a koso faanoo. Wa lam yajid sawban gayrahu. I maŋ naa faani doo soto i be miŋ duŋ na, walla i la denkoo le mu, walla kurutoo le mu. Wa lam yajid ma'an yaghsiluhu, i maŋ naa jiyo soto fanaŋ i si i kuu miŋ na. Bari kosoo be i la faanoo bala. Denka kiliŋ, kurutu kiliŋ, ɲiŋ bee kosoo be a bee bala, misaali fee. Faani doo, kurutu doo te i bulu, denka doo te i bulu, niŋ a maŋ ke ɲiŋ feŋ kiliŋo doroŋ ti. Bari fanaŋ sotoo maŋ diyaa saayiŋ, nuŋ na, a ka ke le wo le ye n na kitaaboo yaa. I maŋ naa jiyo soto fanaŋ i be a kuu la bihi miŋ na. Wa lam yajid ma'an. I maŋ naa jiyo soto yaghsiluhu, i be a kuu la bihi jiyo miŋ na. Aw lam yakun indahu ma yalbas. Walla faani faŋo, faani te i bulu le fereŋ, ite si miŋ doŋ. Hatta yaghtasilahu, fo i ye taa a kuu. Saayiŋ nak, saliwaatoo naata, koso faanoo be i bulu, faani doo te i bulu i si miŋ duŋ, jii te i bulu i si i kuu muŋ na, hani i ye kuu wo la, janniŋ saliwaatoo be sii la, wo sinandi, i ye a duŋ i ye salaati. Bari wo bee feeroo te, a bee te i bulu. Saayiŋ saliwaatoo naata. Wo ka a fo ite silanta khurujal waqti, saliwaatoo le daŋo la. Hee, hee, Keebaa Laklari ko, a ko ye dukareŋ fanniŋ karamoo, salla, i be sali la le ko bi najasatihi, i la wo koso faanoo la. Kamaa i ko niŋ kosoo be i faŋo bala, i la faanoo be seneyaariŋ, bari kosoo be i faŋo bala, i maŋ jii soto. A feeroo te, saliwaatoo sila. Tak, i be sali la le. Haa, Ala le taamaa la feŋo bee. Haa. Wala yahillu. Ala tuloo naŋ de. Wala yahillu ta'khiru salati. Saloo ka a dukundi a maŋ daa, li adami taharati, ka a fo n maŋ tara seneyaariŋ. Wo maŋ daa de. Haa. A ko wo maŋ daa. Ka saloo dukundi, ko wo maŋ daa. Wo le ye a tinna tayimaamoo, ali ye a muŋ je teŋ. Moo wo moo ali ɲanta tayimaamoo karaŋ na le, ali ye a ɲininkaa. I si moo jamaa je, n be jamaniŋ miŋ faŋo kono, baawo jiyo siyaata, alhamdulillahi rabbil alamina. Bari niŋ i ye a je kitaabu lonnaalu ye salijiyo, Ala ye salijiyo dandi daamiŋ, a ye tayimaamoo dandi wo le to, kaatuŋ a ye salijiyo fo Alkuraanoo le kono, a ye tayimaamoo fo Alkuraanoo le kono. Niŋ i ye a je Mansa Talaamu ye ɲiŋ fuloo bee samba naŋ, a ye a la joŋolu loŋ ne. I kana a fo nte saliji mutoo, sa tayimaamoo de, a kara i ye a loŋ. Parce que ite kuwo doo miira Ala batoo ti, Ala batuntewo ti, Ala kutoo le mu de. I be dulaa to, jiyo be janfariŋ, ali be janfariŋ jiyo la, bari ka a fo jiyo te keeriŋ, bari a be keeriŋ. Bari ali be janfara la, bari doo jiyo duŋ janniŋ ite buloo si a loŋ, saliwaatoo be daŋ na. I maŋ a je. Niŋ wo saliwaatoo neeta daŋ, Laklari ko i ko saliwaatoo dukundoo maŋ daa moo ma. Aduŋ miŋ maŋ daa i ma, niŋ i ye a ke doroŋ junuboo le be jee. Saayiŋ i si noo juubee, wala yahillu, ɲiŋ maŋ daa, ta'khiru salati. Ka saloo dukundi li adami taharati, ka a fo n maŋ tara seneyaariŋ. Saayiŋ duŋ jee juubee baŋ. Haa. Aduŋ seneyaa faŋo, ɲiŋ seneyaa fuloo, ɲiŋ doolu faŋo kuleyaata a bee ti, wo lemu janaaboo seneyaa ti. Kene taa wo seneyaa wo, wo seneyaa niŋ jiyo faŋo te jee, bere kutukatoolu be keeriŋ ne nuŋ na, fita jaaroolu be keeriŋ ne, koloma jaaroolu be keeriŋ. Haa, banku munkoolu be keeriŋ, i si a suusaa i la kitaaboo ye ɲiŋ bee fo le. Haa, wa man fa'ala zalika, i maŋ a je, moo muŋ naata saloo dukundi ka a fo ɲiŋ na nte de, n maŋ tara seneyaariŋ, saliwaatoo ye a dukundi fo a ye daŋ. Wa man fa'ala zalika, moolu minnu ka wo kuwo baara, walla moo muŋ ye wo kuwo baara, kaatuŋ kuloo kono kuma jamaa le ka tara fudiriŋ jee, doo bi jee. Faqad asa rabbahu, ye Maarii kuta le. Ala kutalaa duŋ ye a be jahannama. Haa. N ka a je, Keebaa Laklari bi naa kotenke, n ka a le diyaamu jamaa le bi jaŋ de. A ko, man lam yajid, moo muŋ maŋ suturoo ke, ma feŋ na, yasturu bihi awratahu. Ite be siiriŋ i maŋ feŋ soto, i be ŋayiboo sutura la miŋ na, i be miŋ duŋ na. I bala kenseŋmaa, i be siiriŋ. I be ŋayiboo sutura la miŋ na. Walla miŋ be i bala, a bee be jensendiŋ. Walla feŋ te i bulu, a ko salla, sali, uryanan, i bala kenseŋo. Haa. Balakenseŋ saloo ke. Hani feŋ te i balasi fo a te duŋ na i la. Balakenseŋ saloo ke. Haa. Keebaa Lagasari ye wo le fo de. Haa. Balakenseŋ saloo ke, wo balakenseŋ sallaa, i be wo le ke la, kitaaboo wo le fo. Haa. Niŋ ali naata balakenseŋ sallaa duŋ, a naata siyaa ali kono duŋ? Atelu mu ali jamaa duŋ misaali. Wo to, moo kana alimaamoo juubee de, muŋ be tambi la. Moo wo moo ye i la tiliboo juubee, a ye i hakiloo loo la saloo kaŋ. Saayiŋ ɲoo juubee to. Baalu dammoolu le be balakenseŋ saloo la. Aljana laafi jaŋ. Alla ke, Keebaa Lagasari la bankee taa. Ate a ka muŋ bee ka bankee nuŋ jamaani foloo la ɲiŋ bee ka soto. Haa. Saayiŋ Ala fele, a ye ntelu saayiŋ jamaanoo mulaa, a ye n deemaa. A ye neemoo juru miŋ kaŋ, sitifaanoo be pumpaɲariŋ. Jiyo be pumpaɲariŋ, baluwo be pumpaɲariŋ. N be muŋ to, bii ntelu la faŋo la kumboo faŋo siyaata faŋ, n na jamaani moolu ti. Munnu ye a loŋ ko i maŋ baluwo, baluwo maŋ siyaa, sitifaani maŋ siyaa, jiyo maŋ siyaa, kuwo bee be dasariŋ. Bari ntelu fele, Ala ye a bee sooneyandi n ɲe, ntelu la daara wosiyo faŋo siyaata koteke ka tambi wolu la. Haa, n be a fo la jamaanoo be kuyaariŋ, jamaanoo be kuyaariŋ. Ite wulita saayiŋ i la buŋ kono, robinet, jiyo, ite niŋ jii daloolu le be ɲoo kaŋ. I ye a bee je de. Daa wo daa i pareeta i kuu la i ye kuu, jii kandoo, niŋ i be Europe jaŋ, ka jii kandoo, jii sumayaariŋo. Afrika wo te fo la. Baluwo duɲaa, saayiŋ n be wo dammaa kumboo la, n ɲinata n maariyo la. Allahu akbar. Joŋolu ɲanta ŋa hakiloo loo la Mansoo kaŋ ne de, Mansoo muŋ ye neemoo jindi n ɲe de. Ŋa Ala tentu nuŋ, ka Ala jayi nuŋ. Ala ye naa, a ye a la joŋo deemaa. A jayi, joŋ te keeriŋ Ala maŋ miŋ deemaa. Tuma miŋ na a ye i niyo tuubulu, i be i niyo selli, i be a jeli la. N ka niijewo jelu le ke waati siloo kono. N be media kuwolu fo la, n bi taa, n bi naa. I ye naa moo doo fanaŋ jayi, muumee bee la Ala ye neemoo juru ma, a be ɲinariŋ Ala la, a te soŋ na Ala batu la. Wo fanaŋ maŋ, i ye naa moo doolu fanaŋ je, wolu maŋ moo wo moo ne ke keleɲoo ti fo lonnaa ma. Haa. Niŋ i ko ite, i maŋ keleɲoo soto fo niŋ i ko, hee, mooroo lonnaa, mooroo lonnaa feŋ na bi taa, wo le moolu keleɲoo ti. Haa, wo lonnaa keleɲooyaa duŋ mu Ala keleɲooyaa le ti. Haa, n be taa wo le fo la de. Alwasiyatu ke. Mansoo ye ɲiŋ daa Alkuraanoo kono, tafassahu fil majlisi. A ye wo le banke kiilaa ye. Haa, niŋ moolu naata ali kaŋ, ali be siiriŋ, ali ye tara. Nuŋ na moolu keebaalu, alifaalu, ayiwa, i ye moolu kuluu wolu la. Ali jii, ali wuli ali nooto, ali ye luntaŋolu buuɲaa. Ali wuli ali nooto, ali ye keebaalu buuɲaa. Ali wuli ali nooto, ali ye lanjurutoo doo bi naa siidulaa taabula, ali ye i buuɲaa. Ali wuli ali nooto, ali ye ali la lonnaalu buuɲaa. Ali la lonnaalu wolu le mu kiilaa keetaa, kiilaa niŋ annabiyomoolu keetaa le ti, sallallahu alayhi wa sallam, alayhi salatu wassalam. Ali ali la lonnaalu buuɲaa, ali ali la lonnaalu tambindi. Niŋ ali ye ali la lonnaalu buuɲaa, ali ye i tambindi, ali be Ala ye, ali be kiilaa ye, muŋ be Ala ye, be kiilaa ye, harijana le mu i yaa ti. Bari moo muŋ ye i la lonnaa koŋ, saayiŋ jumaa le be ite londi la londoo? Ite maŋ naa, ite la baaroo maŋ ke feŋ ti fo lonnaa haasiriyaa. Bitaŋ ali je juubee. Haa. A daa maŋ a fo i ye, n faa ko, a maŋ a fo i ye, n baa ko, a maŋ a fo i ye, n kaabila ko, a ko i ye le ko, Ala ko, kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam. I ye naa koŋo kaŋ. Haa? Niŋ i la waatoo siita, lonnaalu la dulaalu siita, i fanaŋ lonnaalu luŋ bee le, luŋ siita, ali ye lonnaalu je, ali yele i ye. Lonnaa dindiŋo, lonnaa keebaa, a bee lonnaa. A bee mu lonnaa ti. Haa. Niŋ dindiŋo faŋo keta lonnaa ti, ali a buuɲaa, n ka a la londoo le buuɲaa siyaa. Ayiwa. Kiilaa mantoolu sallallahu alayhi wa sallam. A ye wo le fo ali ye Laxdari kono jaŋ de. Haa. A ko i si sali i balakenseŋo. A ko i si sali i balakenseŋo. I si sali i balakenseŋo. Moo muŋ ye a loŋ ko faanoo te i bulu, i be i faŋ sutura la faanoo miŋ na. Wa man lam yajid ma yasturu bihi awratahu. Moo muŋ maŋ suturoo ke feŋ na, a si a ŋayiboo sutura miŋ na. Salla uryanan, a ko a si sali a balakenseŋo. Wa man ata al qiblata, moo muŋ ye a loŋ ko i ye tiliboo waali ɲoo yaa, i salita, bari Kabiriŋ i ye saloo i bandi doroŋ, i faŋo ye a loŋ ko i jenkata tiliboo le. Aada fil waqti, i be seyi la i la saloo ko waatoo la. Tiliboo niŋ i ye a moyi ko saloo, keeɲaa tiliŋ Makka la. Haa. Wa kullu i'adatin fil waqti. Muruwo sayinkaŋ wo sayinkaŋ, a waatoo faŋo le mu de. Haa. Fa hiya fadilatun, wo le fisiyaata. Kana a fo, n salita saayiŋ ne, bari n faŋo ŋa a loŋ ko, yaara ŋa ɲaa tiliŋ tilijiyo la, walla ŋa ɲaa tiliŋ bulubaa la, walla ŋa ɲaa tiliŋ maraa la, n maŋ ɲaa tiliŋ tiliboo la. N bi naa, n be seyi la n saloo, bari saayiŋ nte, n bi naa, wonteŋ, niŋ i ye a moyi ko i ye seyi a kaŋ, i ye a ke daamiŋ faŋo to, i hakiloo bulata a la, jee faŋo to, i be muru la a kaŋ jee le. Wo le naa a ka a fo i ko kullu i'adatin fil waqti, muru sayinkaŋ wo sayinkaŋ waatoo la loŋ. Fa hiya, wo fadilatu, i ye wo le fisiyandi. Wa kullu ma tu'adu minha salatu fil waqti. Wo feŋ wo feŋ fanaŋ niŋ i be seyi la a kaŋ saloo to, a waatoo faŋo, niŋ hakiloo bulata a la waatoo la. Fala tu'addu minhu al faitatu wa nafilatu. Haa. Bari fala tu'addu minhum al faitatu wa, niŋ i ye a loŋ i be muru la a kaŋ, muŋ be i faatu la. Bari i maŋ a fo saloo muŋ ye i faatu, wo, i ka wo joo le. Haa, wa nafilatu, naafili saloo fanaŋ, niŋ i ye a ke, i ye i bandi, wo i naata ɲina, i ka naafiloo muŋ ke waati wo waati, i naata ɲina.